Valitsuse esimese 100 tööpäeva jooksul on Välisministeerium teinud seda, mida välisteenistus ja ministeerium ikka teevad. Seisnud Eesti julgeolekupoliitiliste ja majandushuvide eest väljaspool Eesti riiki. Ja mõistagi on see olnud suur väljakutse, oleme pidanud tõhustama oma tegevusi seoses Suurbritannia algavate lahkumisläbirääkimistega Euroopa Liidust ja USA uue administratsiooni ametisse asumisega. Mõistagi oleme juba alustanud ka ettevalmistusi eesootavaks Euroopa Liidu nõukogu eesistumiseks, kus Välisministeeriumi jaoks on olulisteks teemadeks nii suhted idapartneritega kui ka digitaalsete vabaduste ja digimajanduse teemade edendamine. Kindlasti saabki eeloleva või juba alanud aasta märksõnaks meie jaoks Euroopa Liidu eesistumise edukas läbiviimine.